Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Dimans le 25 Septanm. Lapolis in konfirmen ki en zonm 22 an sorti Anse Déjeuner in perdi son lavi swivan en bagar apremidi dan zanmirant bus stop desann vizavi erport Pointe Larue. Dan bilten tanto, pour nepli annan bazar Victoria kot ansyen zarden zanfan, vi ki Lazans Lantrepriz Sesel, SA, i bezwen rann sa morso later pour proze waterfront konmanse. Minis responsab pour tourizm in dir ki devlopman touristik i devret ganny fer avek bokou kontrol lo La Digue pour ki sa zil pa perdi son spesifisite. Minis Radegonde ti fer sa deklarasyon kot lansman festival tourizm ki ozordi in antre dan son dezyenm zour. En group zanfan dan lekol primer Beau Vallon pou ganny sans aprann diferan metye dan lotelri, la ki lotel Story Seychelles i adopte klib tourizm sa lekol. Touzour dan nouvel, Sesel i ekspekte en pti pe pli fre e annan en pti pe mwens lapli pandan sa bann prosen mwan, konpare avek menm peryod dan lepase, sa i dapre previzyon bann servis meteorolozi dan larezyon. Byento, pou annan plis lenformasyon syantifik lo bann pye kokodmer dan bann rezerv lo Praslin, la ki SIF pe fer resers pour kapab pli byen protez sa lespes. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. En zonm 22 an sorti Anse Déjeuner in mor swivan en bagar ki'n arive apremidi. Lapolis in dir ki i prezimen ki sa in koze par blesir ki in resevwar swivan en komosyon e bagar ek en lot garson dan zanmirant bus stop desann vizavi erport Pointe Larue. Sa zonm in mor lopital Sesel en pti pe letan pase, kot i ti'n ganny transporte pour al ganny tretman swivan sa lensidan. Lapolis erport ti ganny alerte lo sa lensidan ver 4h30 apremidi. Lanket i an progre pour etabli sirkonstans egzakt otour sa prezimen ka mert. Sispe dan sa ka, en zonm 23 an, ki osi sorti Anse Déjeuner, i an detansyon lapolis. Vandredi swar ti dernyen fwa ki Bazar Victoria in organize kot ansyen zarden zanfan. Sa i akoz sa proze ki en envestiser Seselwa i bezwen fer lo en morso later kot waterfront ki obor sant konferans STC e ki vir lo semen Latanier. Sekreter prensipal pour later, Muriel Morgan, i dir ki se en envestiser Seselwa ki pe vin devlop sa en landrwa, vi ki son proze orizinal pa ti apropriye pour Paradis des Enfants. Ti annan vander ki ti'n konmans arive dan ansyen playground avan yer Vandredi apremidi pour met latant pour Bazar Victoria. Sa ti dezyenm, konman son dernyen fwa sa lannen ki sa bazar i ganny organize dan sa landrwa. Nou'n ganny dir ki sa i dernyen Bazar Victoria pour sa lannen, akoz vi ki annan en proze ki pe vin ganny fer isi. Alors nou tou nou'n met lanmen ansanm, nou'n vini pour nou vin partisipe pour sa dernyen zour. Pou afekte nou en kantite, akoz nou ti depan lo la konmsi pour nou kapab survive. Prezan nou pe zis konmsi demande pour dir konmsi kontinyen, kanmenm pour les nou kanmenm ziska Desanm. Swa si annan en lot landrwa apropriye ki zot kapab met nou, nou tou nou ti ava kontan konmsi pour nou kapab kontinyen. Pour nepli annan Bazar Victoria, vi ki dapre Sef Egzekitif Lazans Antrepriz Sesel, Angelica Pou, i dir ki SA i bezwen rann lafen di mwan sa later pour permet sa proze devlopman kot waterfront konmanse. Sa i konsern spesifikman sa morso later 3115 met kare, nimero taso V15858, ki obor kot lasal konferans STC e ki vir avek semen Latanier. I osi annan lezot biznes ki ti'n fini ganny dir ki zot pou bezwen sorti la dan en mwan. I annan ki'n fini bouze, me i annan ki ankor la. Sa i leka pour biznes Louiselle Constance. Ziska konmela, mon pa'n ganny okenn let. Tou dernyerman, mon'n ganny en email ki'n dir mwan ki fodre mon renouvle ankor mon lease. E mon'n war sa madanm, mon dir li, be, kwa ki pou renouvle ankor, akoz zot dir mwan mon pe sorti. Pour mwan, mon sitiasyon, mon pa kapab sorti la, pour al bouz kote laba pour mon ganny 6 mwan. Parski mon kouran three phase i la, tou mon bann lekipman i la. E se sa mon baz kot mon fer tou keksoz. Mon ti annan meeting avek CEO, Minister Lendistri, in konfirmen ki i pou ed mwan. I ti annan en pti bout later Perseverance laba. Dir mwan i ava fer mon gannyen. Me Msye Constantin, ou ti okouran ki ou landrwa isi tanporer e ki en zour ou ti pou bezwen sorti? Me nou tou nou ti okouran nou pou bezwen ale. Me selman keksoz ki zot pa'n prevwar. Nou pa ti okouran si demen bomaten nou pou vin gro konmsi. Nou pa ti okouran si demen bomaten ler ou pou donn nou en pti bout la, parey sa ki pour mwan, olye reste en van, in vin senk van. Menm la lot kote, parey mon annan mon bann bato, mon pti marina la lot kote. Sekreter prensipal pour later, Muriel Morgan, pa'n le devwal non sa envestiser Seselwa ki pe vin devlop sa later V15858, akoz i dir ki gouvernman pa ankor sinyen lagreman avek sa envestiser. Ti annan en lekspresyon lentere ki ti ganny fer obor kot Paradis des Enfants par biro mer lavil. Sa lekspresyon lentere ti pour provizyon entertainment pour ki nou fer relev en pti pe zarden zanfan. Sa devloper li menm in ganny sa lekspresyon lentere, me ler konsep sa devlopman i ti ganny prezante avek bann diferan stakeholders, i annan serten eleman sa devlopman ki nou ti santi ki i pa fit pour zanfan. Sa bann eleman partikilye ki mon pe koz lo la, i annan pour fer avek entertainment adilt dan lesans bar, restoran. Lefe ki sa dimoun ti'n ganny son tender, nou konman gouvernman, nou pa kapab prezan defavoriz sa dimoun ler li in met son lenvestisman dan son konsep pour devlopman. Nou'n vwar li konman nou devwar pour nou trouv en sit alternativ. Nou'n idantifye sa sit an vi ki nou annan sa waterfront development ki pe vini, okenn reveni an term lease lo sa later pour direkteman still benefisye biro mer lavil pour maintenance, upkeep of Paradis des Enfants. I normal ki en dimoun i apply pour e ganny bid pour en serten landrwa, apre gouvernman i deside, vi ki sa proze pa apropriye pour sa landrwa, i zis transfer li en lot landrwa. I normal sa. I pa zis en transfer lot landrwa, i en negosyasyon osi ki nou'n bezwen fer avek sa devloper. Nou'n kontan sa lide ki i pe anmenn devan, nou'n vwar ki benefis sa lide i kapab anmennen. Nou'n sizer plizyer sit alternativ e baze lo bann negosyasyon ki nou nou'n fer avek sa devloper, nou'n end up lo sa sit final. I pa en norm, i pa keksoz ki ariv toulezour, i en eksepsyon to the norm, me ler nou dan bann pozisyon koumsa, nou bezwen mazinen kwa ki pou pli benefisyel pour pei. Savedir ou'n ouver laport osi dan bann lezot proze ki arive, ki en devloper i pa meet criteria pour en serten landrwa, e annan en negosyasyon ki ganny fer avek gouvernman. Nou'n osi aprann en leson. Leson ki nou'n aprann, se ki spesifisite dan sa lekspresyon lentere, i pa ti ase o. Zot pa ti war ki sa i kapab kree an term reaksyon dimoun pour dir sa dimoun in zis ganny landrwa, selman apre gouvernman in zis met li la, e napa okenn bidding ki'n ganny fer pour sa landrwa kot waterfront. So zot pa krwar sa ti pou kree en problenm ki dimoun i panse napa okenn lapliferans ki'n arive dan sa deal? Well, nou pa'n ganny force in, dan lesans ki nou ti pe esey just do the right thing. Alafen di zour, it wasn't foreseen ki i pou vin en problenm. E pour mwan, lefe ki nou'n trouv en sit alternativ, fransman, mon pa war li en problenm akoz inisyalman, pour ganny sa premye sit an premye tan, sa dimoun in partisip dan lekspresyon lentere. Sa envestiser avek nou menm nou in prezant apepre trwa diferan kalite plan ki li menm li in envestir son larzan ladan. E sa bann plan ti annan bokou pour fer avek esey modifye pour nou kapab fit son devlopman lo sa later. Selman apre ki nou'n sey fer tou sa keksoz ki dernyen alternativ ti pour nou trouv en sit alternativ pour li. Nou'n kontakte sa envestiser ki dapre konpran pe vin devlop sa landrwa pour pli ganny en konpran son proze, me pa'n le koz avek medya akoz i dir ki pa ankor siny en lagreman avek gouvernman. E Sekreter Prensipal pour Later, Madanm Morgan, in osi dir ki sa proze lotel Grand Barbe ki Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, anvi fer lo Silhouette, in ganny laprouvasyon Konsey Minis e ki son minister pe asiste IDC avek serten laspe sa proze. Nou ava rapel ki IDC pe rod envestiser ki enterese devlop en proze touristik. Okenn proze, ler i ganny konsevwar, i ganny met devan, i bezwen ganny verifye par bann bann minister konsernen, dan lesans lenvestisman, tourism, etcetera, lo en proze lotel, par egzanp. Lo kote nou minister, nou rol i antre lo assignment later, si i annan okenn assignment ki bezwen ganny fer. E sa i pou vin an term si nou pou lease sa later ki nou fer normalman pour komersyal, nou pa fer okenn lavant later. Nou fer lease later e bann kondisyon ki vin avek alafen di zour. E nou osi ofer servis such as ki nou bezwen survey, etcetera. E pour lemoman, nou pe osi asiste en pti pe avek GIS, lo kote IDC, baze lo zot demann. Eski nide ki annan en proze touristik Grand Barbe in fini ganny aksepte o nivo Konsey Minis? Zis parey okenn proze touristik ki ganny, proze an zeneral ki ganny met dan domenn piblik, in bezwen annan en premye sign off avek Konsey Minis lo son lideolozi sa proze an li menm. Festival Tourizm in antre dan son dezyenm zour ozordi. Bazar kiltirel i kontinyen lo La Digue kot sa festival in ganny organize pour premye fwa. Kot son louvertir ofisyel yer, Minis pour Tourizm, Sylvestre Radegonde, ki ti lans sa levennman, ti rekonnet kontribisyon signifikan ki La Digue in fer dan lendistri tourizm. I dir ki devlopman touristik i merit ganny fer avek bokou kontrol pour anpese ki La Digue i perdi son spesifisite. L'Union Estate La Digue ti'n donn randevou Digwa pour en bazar kiltirel ki ti mark lansman ofisyel Festival Tourizm sa lannen. Sa aktivite in fer pandan 2 zour depi yer. Plizyer artizan ek biznesmenn Digwa ti'n profite pour vin vann zot prodwi, serten spesyal pour La Digue, parey gato kalo, ki Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, in kapab apresye. Rezon ki nou'n deside sa lannen pour fer li La Digue, i pour koensid avek nou tenm ki nou pe selebre sa lannen. Tenm mondyal i Rethinking Tourism, remazin tourizm mondyalman, sa ki nou pe ganny demande pour fer. E nou, nou'n azout en bout avek, nou'n dir remazin tourizm, selebre nou kiltir. Pli gran fason ki nou kapab selebre nou kiltir atraver sa festival, i fer sa lansman La Digue. La Digue, parey zot konnen, i ankor ganny konsidere konman en zil kiltirel, menm si nou pa vreman war li bokou, e bokou nou bann viziter, en kantite fwa zot vin La Digue pour an sours darzan, me nou konnen pour dir, si nou kapab reviv kiltir La Digue, nou pou war pour dir nou pou ganny viziter ki vin la, pa zis pour son lans, me i pou vin pour son bann atou kiltirel. Ti annan lakwizin kreol ki ti pe donn laklas sa kwi manze. Nou pa'n kapab vwar sa aktivite an aksyon akoz i ti pou fer pli tar apremidi. Me nou ti ganny dir ki pour dimoun ki ti enterese pour aprann serten pla a la Digwa, parey kari kokoton, ladoub ek nouga koko, ti pou kapab swiv sa prosedir depi plis koko, rap koko e partisip dan preparasyon sa bann pla. Dan seremoni louvertir Festival Tourizm li menm ki ti fer dan laplenn L'Union Estate, ti annan performans kiltirel par bann group. Parmi ladans Kanmtole, osi sanson par bann zenn dan klib tourizm La Digue. Sa en morso zot ti'n readapte pour La Digue. Pour vwar en lot kote nou kiltir. Dan son ladres, Minis Sylvestre Radegonde, ki en Digwa, i dir ki dimoun La Digue i bezwen konpran pli byen lo rol ek plan fitir pour zot zil an relasyon avek devlopman tourizm laba. La Digue i kapab akey zis en serten kantite dimoun. La Digue pa pou kapab kontinyen annan konstriksyon lotel, ouver guest house, self catering, ensidswit. I pou bezwen annan en kontrol. Ozordi, ler mon pe koz ek zot, i annan 125 diferan etablisman touristik isi La Digue. Sa i fer plis ki, i annan plis ki 700 lasanm, plis ki 1500 lili. E si ou konte, ou annan, an prensip, a tou moman isi La Digue, apepre 3000 viziter. Minis i dir ki i bezwen egalman annan kontrol lo lakantite transpor lo La Digue. E mon krwar Digwa i konpran ki nou pa kapab touy sa zil. Nou promot La Digue konman sa zil spesyal ki i ete. I limite semen, i annan sa kantite distans semen, sa kantite larzer semen, e nou pa pe kapab annan lo la buggy, bisiklet, pick-up, ensidswit. E kot touris prezan ki nou envite pour vin isi, ki enportan pour lekonomi sa zil, li napa landrwa pour marse. So tousala i bezwen en planning. Nou pa dir ferm laport net, me nou bezwen en planning, reflesir, en mannyer ki annan sa bon balans e ki nou kontinyen sa zil i reste soutenab. Manm board ek management L'Union Estate ki ti la kot sa seremoni, i annan lentansyon organiz plis bann aktivite parey, pli souvan, ki Minis i dir pou donn viziter sans pou apresye kiltir Seselwa, anmenmtan pou bann artizan ek lezot antreprener kapab vann zot travay. Sa lannen i senkyenm edisyon Festival Tourizm ki pe koensid avek Lazournen Mondyal Tourizm ki le 27 Septanm. Bann aktivite i kontinyen demen e i pou ale ziska le 1 Oktob. E nou reste dan domenn tourizm, i annan en group zanfan lekol sorti lekol primer Beau Vallon ki annan loportinite pour eksperyans diferan metye dan lendistri tourizm, prensipalman dan lotelri. La ki sa lekol in lans son klib tourizm. Klib tourizm i en linisyativ Departman Tourizm avek bi ekspoz zanfan a en tre zenn az avek sa lendistri. Sa bann klib i normalman ganny sipor bann lorganizasyon ki dan sa lendistri, e se lekol lotel, pardon, baze dan distrik Beau Vallon, Story Seychelles, ki'n adopte klib tourizm lekol primer Beau Vallon. Zisteman, se kot sa lekol ki lansman ofisyel ti fer Vandredi apremidi. Sete avek en demonstrasyon en maryaz tradisyonnel ki lekol primer Beau Vallon ti ouver seremoni pour lans son klib tourizm. E lotel Story Seychelles ti'n byen prepare pour akeyir zot, ensi ki lezot envite sorti prensipalman dan Departman Tourizm e Minister Ledikasyon. Ozordi nou pe host en traditional wedding kot bann zanfan in ganny sans pour war ki mannyer en maryaz i ganny fer letan lontan, e nou, nou deside pour nou donn zot sa venue. Apre nou pe host sa aktivite pour zot. E dan lefitir, nou annan bann lezot plan, nou kalandriye ziska Desanm in preski pare. Kot atraver Story, bann zanfan pou ganny sans pour vin vizit bann diferan departman ki nou deza konmanse. Nou ti konmans avek departman housekeeping, Housekeeping Week, de semenn pase. Apre nou'n host zot ler nou fer beach clean up Sanmdi pase. E Oktob, Novanm osi pou annan bann lezot aktivite ki nou pou host sa klib kot resort. Kordinater klib tourizm lekol primer Beau Vallon i dir ki sa klib pou permet bann zanfan ki enterese dekouver bann diferan opsyon travay dan en lotel. Nou pran en group apepre en 10 marmay, ki bann marmay ki enterese, ki zot konnen a tre zenn az, maybe in the future zot ti a kontan en karyer, let's say in kitchen, zot ti a kontan vin en chef. So nou pran sa pe marmay, nou anmenn zot dan en apremidi, letan nou sipoze annan nou ECA club. So la, zot zwenn avek en chef, i montre zot lakwizin, i entrodwir zot avek, montre zot kwa ki pase, e apre nou fer zot fer en pti aktivite, en pti practical activity, ok? So nou, nou'n plan pour every month, marmay i vini, i fer en departman, parey bann gro departman, parey food and beverage, nou kas li an de. Marmay ki enterese dan manze, i al dan manze, marmay ki enterese dan beverage, nou aprann zot mannyer fer en pti mocktail. Madanm Rioux in osi dir ki bann zanfan i vreman eksite pour partisip dan bann aktivite. Dan mon klib mon annan 35 marmay, from P1 ziska P6. E marmay i vreman engage kan ou war en ler, letan nou pe fer aktivite, mon pe kapab pran selman 10 marmay, larestan pe dir, "Miss, miss, kan nou pou ale, kan nou pou ale?" Marmay i vreman, vreman apresye. I find it quite interesting and fun, and it's a way to get more tourists into our country. Such with the COVID-19 pandemic, it's been a lockdown for quite a while. But now we've been regained and we've been doing better, and this tourism club has taught me that tourists are like family from different nations, and we should get them to learn and enjoy our beautiful Seychelles. Mon ti vwar li gou e osi mon ti a kontan dir bann lezot marmay parey dan mon laz ki pa bezwen per pour montre konmsi ou talan. Ou kapab montre ou talan plis avek dimoun. Zis konfidan. Bann zanfan dan klib ladans lekol primer Beau Vallon ti osi prezan pour perform en moutya, akonpannyen par nouvo ek nouvel marye. Parey i leka dan tou maryaz, i bezwen annan en gato. Me olye nouvo ek nouvel marye, se en reprezantan lotel ek lekol ki ti koup gato, e sa i senboliz sa lalyans ant le de parti. E byensir, en maryaz tradisyonnel pa pou konplet si napa en pti romans. Toi qui m'as su charmer, mieux vaut mourir encore. Nou kontinyen avek bilten. Pandan bann prosen mwan, previzyon letan pe montre ki Sesel i ekspekte ganny en pti pe mwens lapli ki labitid pour sa peryod letan, e tanperatir osi i ekspekte en pti pe pli ba. Sa bann lenformasyon in sorti pandan en rankont rezyonal bann servis meteorolozi ki'n fer isi Sesel sa semenn. Sa ti an kolaborasyon avek Komisyon Losean Endyen ek Météo France. Desanm ek Zanvye, de mwan kot labitid i annan bokou lapli, ki souvandfwa i okazyonn linondasyon. Me previzyon letan pour sa bann prosen mwan pe montre ki malgre lapli pou tonbe pandan sa peryod letan, i pou mwens ki labitid. Previzyon in osi montre ki tanperatir pou en pti pe pli ba ki labitid. I annan bann diferan drivers ki normalman ki nou gete avan ler ki nou vin avek seasonal forecast. Me pour sa lannen, enn ki en pti pe dominan, se sa ki nou apel La Nina. E La Nina normalman pour bann rezyon sidwes Losean Endyen, sirtou parey Sesel, i vedir ki nou ganny mwens lapli. E La Nina li baze lo tanperatir lanmer dan Pasifik. Klimatolozis Franse Laurent Labbé i dir ki sa bes dan lapli i kapab afekte lagrikiltir dan larezyon. Les zones qui sont concernées par ce déficit de pluviométrie donc seront éventuellement soumises à des difficultés en termes de ressources en eau, voire d'irrigation en ce qui concerne les cultures. Donc c'est une situation qui va toucher, donc, comme je vous le disais, tout le nord du bassin océan Indien, donc y compris les pays riverains comme la Tanzanie, le nord du Mozambique et bien sûr Madagascar. Se bann lotorite meteorolozi larezyon ki'n travay ansanm lo sa bann previzyon. Zot in zwenn pli boner sa semenn dan latelye kot lotel Savoy pour partaz sa bann lenformasyon. Rankont i en rankont ki ganny fer anyel e i ganny fer pour sidwes, rezyon sidwes Losean Endyen. Sa lannen Sesel ki'n organize e i plizoumwen donn sa ki nou apel seasonal forecast, forecast sezonnyen pour nou sezon lapli ki pe vini. Sa i vedir depi Oktob ziska ver dan Zanvye. Apre ler i ariv lo kote dan bann Zanvye pour bann mwan ki swiv, sa se bann meteorolozi nasyonal ki issue sa bann forecast pour zot pei. Sa groupman ansanm i enportan pour nou konpar metod, fer sir ki nou annan en metod komen ki nou pe travay lo la, e fer sir ki annan koeran dan forecast ki nou issue. Sa osi en moman kot nou kapab fer bann lesanz e osi training ki nou gannyen avek servis Météo France ki baze La Réunion. Apard lotorite meteo, ti annan reprezantan plizyer lezot antite gouvernman ki ti pe asiste sa rankont. Fondasyon Bann Zil Sesel, SIF, pe al konmans fer en resers pour konnen konbyen pye kokodmer i annan dan bann rezerv Praslin e osi bann lezot detay lo sa plant pour pli byen protez sa lespes. Resers pou fer dan Vallée de Mai, Fon Pepper e osi Fon Ferdinand, rezerv ki SIF in fek pran sarz 2 an pase. Fon Ferdinand, Anse Marie-Louise, Praslin, i preski sis fwa pli gran ki Vallée de Mai. I enn bann landrwa kot pye kokodmer i pous an abondans. Sa, menm si li osi in ganny afekte avek dife lafore dan lepase. Apre 2 an ki sa landrwa in sorti anba Fon Devlopman Praslin pour vin anba Fondasyon Bann Zil Sesel, SIF, SIF pe konmans son premye resers syantifik lo bann kokodmer dan sa lafore. Depi Oktob lannen pase ziska sa mwan, en lekip SIF in mark tou pye kokodmer mal ki zot in trouve avek en nimero blan e rikord kot zot ete dapre GPS. An tou, zot in rikord 946 pye mal. Dapre dernyen census, i annan 44 nouvo pye ki'n ganny rikorde. Sa marking ki la, ti zis en avangou pour nou konnen kantite pye dibwa apepre ki annan dan Fon Ferdinand. I pou benefisye SIF dan longer ditan pour konnen ki mannyer popilasyon kokodmer Fon Ferdinand pou sanze, si pou decrease, si pou annan plis kokodmer, etsetera. Enn fwa ki SIF pou'n fini analiz lenformasyon ki'n kolekte Fon Ferdinand, i pou vin avek en plan prezan pour en resers syantifik konplet lo tou pye kokodmer ki enkli bann femel ek bann ki pankor devlop fler pour determinen si zot pou vin mal oubyen femel. Sa pou osi enkli dan Vallée de Mai ek Fon Peper, sa rezerv ki lo kote gos Vallée de Mai, ler ou pe vin par Baie Sainte Anne. Sa resers i ekspekte pran 6 mwan pour konplete. I pou get groser tron sa pye kokodmer. Si en femel, i pou gete kantite kokodmer ki annan, kantite ki ankor jelly, kantite ki ankor pe matire, e kantite ki'n fini matir. E pour mal, i pe gete konbyen catkin, catkin i sa gran baton ki sorti avek kokodmer. E si annan ki pe fleri or not. I pou zis donn en lendikasyon distribisyon pye kokodmer dan Fon Ferdinand. Sa travay pou enplik grenp montanny ek kap ros pour kapab ariv kot sa bann pye kokodmer in kasyet. En benefis a lonterm, se ki bann lespes zannimo ki depan lo pye kokodmer, tel ki serten lespes lezar ek kopa, i osi ganny proteze. An sa ki konsern dimoun ki vol kokodmer dan Fon Ferdinand, ki ti pe ariv en pe souvan dan lepase, sa i paret pe redwir. Lezar sote plis ki enn actually, ki nou pankor rikord okenn vol isi dan Fon Ferdinand. We hope we don't get any of these incidents by pronouncing it. I tou en zefor kolektif. Nou annan nou seksyon resers osi, lafason ki nou pe rikorde, anmas nou bann lenformasyon, sekirite, nou outreach program as well. So, en konbinezon stratezi. Me sa pa leka dan Vallée de Mai ek Fon Peper akote. Menm si bann ka pe redwir, i pe kontinyelman annan vol. SIF pe remarke ki dimoun pe vol bann ki pa ankor byen formen pour son jelly. Sa resers detaye lo lakantite kokodmer ek son leta i form parti dezyenm faz en pli gran proze anba The Franklina Foundation Project pour fer popilasyon kokodmer vin an pli bonn sante. Premye faz sete pour plant nouvo lagrenn kokodmer e serten pe deza port fri. Se avek bokou lafyerte e leksitasyon ki zenn fiy Seselwa, Shannon Henry, pe al reprezant Sesel dan konkour labote Miss Intercontinental. Sa pou fer Lezip an Oktob. Manmzel Henry pa premye fiy Seselwaz ki al partisip dan en tel konkour labote. I dekrir son preparasyon konman enteresan, menm si ti entans. Shannon in kit pei Sanmdi. Who you are and whether or not you really are competition. Se en Sanmdi kot i ti pe swiv sesyon koman pou vwar son sikse ki nou rankontre Shannon Henry an plen preparasyon pou al reprezant Sesel dan 50yenm edisyon konkour labote Miss Intercontinental ki pou fer Sharm el Sheikh, Lezip. Sa konkour pou fer le 14 Oktob. Sa zenn fiy 27 an in reasir son lekor ki pa devret les okenn loportinite pase. E la in pran sa enn loportinite ki'n vini. An 2019, zot ti pe fer lanons pour partisip dan Miss Seychelles. E an grandisan ek mon manman, nou ti toultan get bann progranm. Mon ti deside, be akoz pa partisipe? Ki ou annan pour perdi? E alor, mon ti met mon non, mon ti ganny selekte. E mon pa ti gannyen, me selman mon ti sorti runner-up. 2 an apre, in vin sa loportinite pour al partisip dan Miss Intercontinental e mon dir ek mon lekor ankor, akoz non? Wi, mon ti en pe efreye, espesyalman letan mon ti pe mazin bann lenplikasyon finansyel ki bokou, training. Me mon dir ek mon lekor, si annan ki'n fer li avan ou, napa rezon ki ou, ou pa kapab fer li. Manmzel Henry ki pe travay konman en oditer e anmenmtan konsantre dan son letid pour en degre dan kontabilite avek Liniversite Oxford Brookes, pa premye fi Seselwa ki partisip dan sa konkour. Shannon i dir ki i pe ganny en kantite sipor pour son preparasyon ki pe vin deplizanpli entans. Mon bezwen fer bokou aktivite fizik. Mon ti pe workout dan granmaten, partisip dan bokou laklas danse. Osi annan bann pti lezot aktivite parey waist training, e mon koleg ki ti partisip ansanm avek mwan, Miss Seychelles, Elsia Françoise osi pe donn mwan en pe bann background lo ki mannyer li son partisipasyon ti ale. E mon pe ganny bokou led avek mon pageant coach osi, Stéphanie Duval. Konmela pageant i pa zis about marse, fer catwalk, me i get bokou ou intellect, ki mannyer ou anmenn ou lekor a en dimoun, how cultured ou ete. E sa en keksoz ki mon vreman anvi focus lo la. Ki mannyer ou pou anmenn ou lekor dan piblik e ki mannyer ou pou koze. Shannon i dir ki i vreman eksite pour sa konkour. I osi azoute ki i anvi anmenn son kiltir avek li letan ki i al Lezip. Mon vreman eksite akoz i pa toulezour ki ou ganny en loportinite koumsa. Mon annan mon 27 an, dan de trwa lannen mon pa pou kapab fer en keksoz koumsa ankor. Mon pou bezwen go on to new things dan lavi, parey konmans en fanmir e kontinyen focus lo mon letid. So mon feel like la i sa loportinite pour mon sezi sa sans e fer mon best ki mon kapab laba. Lo kote kiltir, par egzanp, letan nou ti pe fer Miss Seychelles, nou ti ganny en istoryen ki ti vin koz avek nou, ti eksplik nou bokou lo nou kiltir. E osi dan sa laklas danse ki mon ladan, nou ti fer bokou, nou ti aprann nou bann danse kiltirel. E lo sa kote mon pa pou dir mon annan tro gran problenm, akoz mon en dimoun ki'n toultan enterese dan listwar osi. Mon fer sir mon konn lo mon pei. E espesyalman la, mon very excited, mon ti annan en seso dan mon national costume pour al avek. Mon krwar zot pou vreman kontan, zot pou surprise letan zot war. Anmenmtan ki Shannon pe prepare pour al reprezant Sesel dan konkour Miss Intercontinental, i pe osi fer sesyon avek bann zanfan dan diferan sant lektir atraver Mahé. An se moman, mon in partnership avek the Seychelles National Library. Mon have de trwa sesyon dan bann reading center atraver bann distrik, travay avek bann marmay. Nou fer bann reading sessions e arts and crafts, ki en keksoz ki recently in vin en hobby pour mwan. E nou zis hang out ek bann marmay, nou pas letan ansanm, nou fer bann memories e we have a good time, mon kapab dir wi. Peser Beau Vallon in ozordi apremidi atrap en zourit drol dan lasenn ki atrap makro. Sa de peser ki'n atrap sa zourit i dir ki zot krwar ki sa zourit i sorti dan fanmir zourit vov. Zot dir i premye fwa ki zot vwar en lespes parey. Mon abitye vin la sennen ek bann boug la Beau Vallon. Zis taler letan nou'n sennen la, letan nou pe redi makro dan lasenn, nou trouv sa kalite zourit la, parey zourit vov, nou pa ni konnen. Konmsi premye fwa bann peser i war sa. Nou osi premye fwa nou war sa kalite, so mon pa ni konnen. E parey bann dimoun pe dir, sa zourit i parey en vov, menm letan trouv li an gran, zot dir parey en sousourit. Konmsi ou lenpresyon letan ou'n tyonbo sa dan lasenn, ou pa'n per? Parey, santiman parey tou zourit. Selman i akoz sa lezel premye fwa nou war, sa gro bonnet ki la premye fwa nou war. Sanmenm sa ki nou annan santiman drol avek. Be wi. Be ler nou pe get li, i annan bann dimoun pe dir sa en vampire octopus. Ya. Be i annan en gran nwar i dir nou, i annan li 10 an i pe lapes. Premye fwa i war sa kalite zourit ki la. Prezan nou pe gete ki kalite ras. Nou retourn lo en size nasyonal, lanmizik i en form terapi. Annou swiv sa gran reportaz lo lafason ki lanmizik i ed dimoun pour detann. Of which you want to become. The most successful version of yourself, finally. The most Lanmizik i form terapi kreatif, kot bann seleksyon e konpozisyon lanmizik spesyal ki'n prouve dan bann letid syantifik i servi pour ede tret serten kondisyon lasante mantal e osi fizik. Sa i enkli bann kondisyon tel ki asma, tansyon e lezot maladi kronik. Sa form terapi i osi ed dimoun ki annan stres, depresyon, problenm pour dormi, difikilte pour kominike e problenm ormonn, parmi plizyer lezot. In this state, Everything you want to achieve is absolutely possible. Feel it right now. I will count from 5 to 0, and when I will say 0, you will fix the access to your source of power forever since today. It shows to you that in music, there's lots of different emotions, and each song can differentiate how you feel and everything. And I think it's very interesting and something unique in Seychelles. It's the first creative form of therapy, so I think it's interesting for people that need to relax or suffer from anxiety that can actually open up instead of feeling like they might be seen as a problem. So it's showing you that through music you can disconnect and you can distract yourself and heal in this way. I annan de metod ki servi isi dan sa form terapi. Sa i en metod pasif ki enkli ekout e swiv ler en seleksyon konpozisyon spesyal ki'n ganny selekte par ou terapis, e metod aktif ki li i enkli en pli gran varyete terapi lanmizik tel ki sante, bann lantrennman vokal entans, ladans e osi konpozisyon lanmizik. Now together. Me pour mwan, sa ki vreman etonn mwan, se lefe ki i kapab transmet lakonfyans, son fason fer, ou bezwen imit li, sa ki i fer. I fer sa an fason ki ou pa santi en challenge. I pa koumsa, i konmsi i antre dan ou latet. E sa i en talan vreman ekstraordiner. E mwan, konm syantis, konm dokter, konm imen, mon absoliman sir ki sa i en keksoz rar e valab. Bon, mon panse ki music therapy i vreman, vreman bon pour nou. Pour nou, actually pour nou lekor antye, ki en ta dimoun pa realize. Letan ou sante, sa vibrasyon. So, i bon pour lasante, pour nou immune system, i tir, ki mannyer dir sa, nyaz dan lespri, i fer ou lespri kler. And sa i ed ou pour annan balans mantal, so you stay healthy mantalman, emosyonelman, fizikalman e osi spirityel. Lasante mantal i en size ki souvan nou antann nonmen, me napa sitan bokou latansyon lo la. Dapre statistik, bann diferan ka ki relye avek lasante mantal pe kontinyelman ogmante. E sa i reflekte dan ka swisid ki'n ogmante lo en nivo alarman dan sa de dernyen lannen. En tel trazedi san dout i fer monte bann kestyon parey ki pe arive, eski i annan mankman led e sipor mantal dan pei? Help on time. Because people who committed suicide, they've been asking for help many times, as I know. But they were not receiving adequate help, which is again about to increase psychological help on the islands. First of all, we actually, with our local problems, we need an army of psychologists here. And we have just few which are not coping because we are constantly overloaded with work, overloaded with too many things to cover. It's just physically not possible, energetically not possible to help our population according to the need, according to the today's demand. There's a lack of awareness. Parey tou konman dir, nou pe deal avek dimoun, lives, not machines. We need more therapists in the country. La plizyer fwa nou get sa bann sitiasyon, nou dir pour dir ki dimoun pa le approach therapy because the mindset of people will think, ah, be, sa i fol oubyen i fou. Sanmenm sa i pe al therapy. Some people avoid coming to therapy akoz zot krwar pour dir ki mannyer dimoun pou ziz zot. Mon war pour dir ki this needs to stop. Okay, we need to stop this because now people are voicing out ki they need help. Like we can see right now, nine cases of suicidal, it's happening in Seychelles. This is very alarming pour nou tou isi. Very alarming. And honestly speaking, my heart goes out to these, you know, these people ki'n suffer through this, ki maybe they never reached out for help. All right? And this situation can happen, parey ou'n demann mwan sa kestyon. Rezon ki kekfwa i arive, se akoz kekfwa zot dan en domestic violence or any abusive relationship, oubyen zot pe esey reach out for help, they're not getting that help they need, oubyen zot bezwen retourn back dan sa lanvironnman ki zot pe ganny sa abuse. And it can start with also in teenagers as well. Nou war en kantite ki paran pa le ekout zot. It's basically fer sa, fer sa, fer sa. Communication, mon koz a lot on communication. Communication is extremely important with your children. It doesn't matter how old they are. Even as adult, we need to communicate. E nou find in relationship as well. Relationship communication is extremely important. Mon war cases ki madanm ek zonm pa koz ek kanmarad pour 3 mwan, zot pe viv dan menm lakaz, akoz zot in ganny en pti argument. The easy way to solve this situation is sit down and talk. Nou fer couple therapy as well. We're here to help you in that way. But these sort of things, even bullying, tousala i kapab result to wanting to end your life. Apre, the pressure of life, financial pressures as well, financially, oubyen zot pe rod help from a department. Sa department pa pe call zot. Sa department pe met zot round and round in circles, zot pe go back to square one. An 2021, ti annan senk ka lanmor relye avek swisid. Ladan, i annan kat zonm ek en fanm. Trwa ladan i par pann e de i par pran plis pilil ki zot devret, oubyen sa ki an Angle i apel en overdose. Komansman Zanvye 2022 ziska prezan, in annan 10 ka an tou, sa i sis zonm e kat fanm. Tou le 10 ka, lakoz lanmor i pann. En nouvo lorganizasyon ki apel Quality of Life Division in formen zisteman pour ede avek bann tel problenm. Sa lorganizasyon ti formen an Avril 2021. I tonm anba Departman Lafanmir e tou son bann servis i gratwit. Nou approach everything in a very professional way. All right? Nou develop a standard that everything will be confidential. Nou annan consent form ki ou sinyen, ki everything you say with the therapist is between you and the therapist. Nou annan nou therapy ki, just say for an example, nou ganny nou en suicidal issue. All right? This is emergency for us. Any suicidal attempts or anything, nou pou blok sa appointment konman emergency. We act on that as soon as possible. Parey tou konman dir, nou pe deal avek dimoun, lives, not machines. So, nou fer sir nou war sa dimoun, i vin la, nou war li, nou donn li son therapy. And then after that, nou annan nou mentoring and programming section. From the age of 4, nou annan nou child psychologist, nou psychotherapist, nou counselors. Any problem ki ou pe go through, there's no problem too big for us. Nou kapab asize, koze and diskit sa. Dimoun ki santi bezwen led, i kapab kontakte helpline lo 2 72 22 93. Oubyen pas kot zot lofis dan Unity House, Blok B, premye letaz, lasanm nimero 106. E vwala, se avek sa reportaz tre enteresan ki nou ariv a lafen bilten. Bonswar.